Shubor nakaslem jong unongsan hima. Today's the second semi-final. Kafina gagal mitrenga. Third ball Winston. Kusha ya Youngstown Football Club. Kanlong lesi ka jing mentoy ki samlai yale kai ki badan ne kasap ka talen ha ka jing le kai football Jonka West Castles District. Bad laban ong bakadai kasien ka banding kong hapo kalampung yele kai football ya ka balapan long da kanong Stone District Sports Association. Bawat lah preng ki babun ki jing pelut pensem Henry Khnang bakirang yale kai ki batben ki bala penlut por ha ka ban practice kindayo yu so jong kata ka jing treshitam. Kawai naki klub bakhampau mentaka Lampung Super Division kala persang ban lem kum ki wei pat ki klub hanong ba shalong ha ka ban penrong lanishim yakirang yale kai. Kani kadai ka khli mauli youth club kabadan menta ha ka kerdan Super Division jong ke NDSE ha ka balaong ba menta ka samoy ka khli mauli kala persang banyasoy ya baro arpau arngut ki rang yale kai ni ki players ki jongka. Nakabantaban siya kabay nong kajongki, kumju ru yaki coach nakabanta ka ni kasamo yale kai ka Super Division. Uba Joyful Star Marngar manager jong kakli mauli, ulaong bahay kini ki banay batkis nem balala, kani ka kenhuan kala persyang ru banle jesem benta, hai kilompong bapher watsabar jong ka jela, kumha ka jela Asam. Laong ru ba menta kakli mauli YC nalor kinongkit kam kum u president batu secretary. Kadon ru ya arhut ki coach baken thob ya u afford star nongrem kum u coach bat u ba baslan marngar assistant coach. Shushu laong ru ba ka jing persang jong ka kli mauli menta ka samoy banya soino ya ka bainong jong kirang yale kai kalong kum shibenta banang ay mensi mi ki samla jong ka than ki badan shisha ya ka sap ka talen. Bat laya thu ru ba ka jing la jong ka kli mauli ban hap daya soy ya kirang yale kai kalong ru leng ba ka jing kershan barat ba jong ka shnong ka thau ki rang ba ki samla bat ki wei bat kum ka klub ka khmi lenti bakanang yai persang na ka wei ka snem sha ka wei pan khnang ba kan long ru kan nuksa ya ki wei pan Ini total logot 2 से 2000 के पास Sarmangan dengan tim Nijar jongka Krimuli. Jadi haka baning kami kum ke sport club nila pisang, bah nila pisang di babun kilat. Jadi haka ni kesamai jongka jongka ni di menta ya kan kita sport division ikwa bah bansoy le playa nang bah kinlong kiba kam per nak kiweki tolong. Arput Armon ikut kidan Armon batka persiapo di pansoi di bayar galong ba kabang isuai kumtu bat kabang nesoi kapar nama kapatis bat wiki benta ruka kamper nama kamlong sanitha terkom ngadu ki player bat ki terkom minting ki induk kambing jungi kidan hala nula ban ong ba teng udon we ba arpo teng upalat teng punta tetet anta gani ni kongga ka klub ringkat di trelang kasinong tau ba kadetang ko ikijimut ba yo kesan na kasinong ba ni klub kidon ki sponsor di ba na ki nung matuni ba lagi rupa bak satu kali mas untuk sosmed mustahil. Di persiang Indonesia kemat banginang kam lek hasusu namar kene kering singgi kong. Tenang ni sekemat mukwa ba minang lek kam hasusu. Kenang bagi weru kini ya kaji persiang gini kong sport club kabar nasta. Sim saduk sa WhatsApp du sa kabar jela asam itu sa smith sa mukwat noten Bat kum ta ter kiti untuk kami.
la ra lu ya ka champion sepo asam benda kara ausnan arajat benda ye gani bangin kijing tu jungi menta nomor ba ni lara ausnan arajat benda ya ka champion jong competition sini tua biang menta bangin ra du sendon ya ka ni ka kop jong ka karunikop te sekabar di tuaru ban lejesim bentabiang siat MSL jong kamklen kacing i jong aku moy naki o jongka wena jongka tim support friend jongka Pimori Youth Club bang ai burong subun sikare ya ka NDSA nong district sport center ba kalau persang kat ibor bala jongka ban wanra lane ko mo man kentiu ya kata kawai ka level sakawai ka level nam ta ka talent ka showcase nam ta di player ka ba wanra hane ho mo karyang kecil tulang berjong ke mo karyang sport club mo karyang snong bagi aila de ni seven penya hane mudan hane yu ilut ya di player di babet di badan sia ka talent di player badan sia ka sap bat ngaken bat ngayai kenturu ya ka NDC kinong kitkam sa NDC ba kinang yai tristam ba hadu ba kinta yo sia ta kathong ban penyo ya ka Alcaltof apo jong ka district jongi per kalomba hangni apo madan mo karyang ko penya ca kondisi kalomba ka ground kala la long 90% ka along bai kum ka Alcaltof te lagi compare ke madan ni belaka apo jong madan NDC kepada apo snong no pendeng kaya player pun ba nama ba kamadan nang te ka facility jong ka kampada biang ba oi bro sikata player kila ka tu dah haman ta usna bane ta kejingwan ra jong ka NDC hangni apo mo karyang yu isbun ka kecil player nado nusuang nado ka fitness level ka teknik level jong player di baladon hi jong ki club baladon hi la jong coach kumu coach jong ka tim ka jingkerman di bu ba sakmat ba khnang ba nyinyo ban ra omtang ya ka jing job jong komtau snam re kumagitip ba ka NDC ka tele ada running trophy te ulasia aja ka khandai ka Pimori Youth Club kala dai lupa ka champion te kacing tumu pun dikong ka dai bang job ya ka DSA League bagi ora du no sendon ya ka ka cup bat ka baar kalong ba ninyo represent ya ka club sa ka Meklia State Youth League ma kalong sa kawai pa dai ka podium nam ta ki players kalong kawai ka podium nam ta ka club bagi kibreu poro jong cela kintip ba klip muli Youth Club la long kawai na ki tim na ki club apo ka West Kazil district ba kalayale kat pala ban man penbit penbiang kat kum ka kata ka cinya soi kontrak kum bagi le ki club ki ba simenta apo ka SSL kacing ya player ka don bet ama ba season bang la soi kontrak ki player kila hap maintain ya lede ngadu ka discipline ka passion jongki nang tade ka determination jongki ba kumno bakin long testa ka practice kumno bakin nama ba hapreng hapreng jongki bro argo kala don lupa ka competition nama ba way ba ka team ka club bala sai kontrak kamut ba hapreng jongki ro kala dai lupa bet ba ide ban yakini ban yomi omde ban tang mo susong hakban lane ban kumong ba susong klari te kalong ba kalong ba masuburam sikada ka Pimori Youth Club ba kalale nam ta kacing bah jong ki player ba kacing soy jong ki kamde ong posoi ka ba he ane ka paret re kala long lupa kawai na kalat man ai bala ane ai kamai nam ta ki player jong ka Pimori